Физкультурӕ ӕмӕ спорты райрӕзтӕн республикӕйы цы проекттӕ арӕзт цӕуынц, ууыл дзырдтой хицауады ӕмбырды. Спортивон авналӕнтӕ раргом кӕнынӕн аккаг инфраструктурӕ саразын. Премьер-министр Дзанайты Барисы ныхӕстӕм гӕсгӕ, спортивон скъолаты материалон-техникон бындур фидардӕр кӕны. Дзуапдӕттӕг министр Кочиты Сослан куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй фарон Цӕгат Ирыстоны ацыд 200 спортивон мадзалӕй фылдӕр. Се хсӕн Уӕрӕсейы чемпионат фехтованийӕ, уӕгъдибар хъӕбысхӕстӕй ерысты ӕрыгӕтты хсӕн ӕмӕ гом турнир мотокроссӕй. Хицауады сӕрдар бабар кодта спортивон инфраструктурӕйы объекттӕ районты кӕм хъӕуы саразын, уыцы бынӕттӕ сбӕлвырд кӕнын. Внимательно подойдите к этому вопросу. То есть это спортивные площадки, это физкультурно-оздоровительные комплексы. Есть такие спортивные залы, которые простаивают, а есть такие населенные пункты, в которых есть большая нужда в таких залах. Так что взвешенно эту работу проведите. И определитесь с земельными участками сразу, где они будут стоять. Потому что у нас зачастую бывает, мы определяемся с объектами, они нам необходимы, а где их размещать, у нас начинаются проблемы. Ацы аз ацыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы номыл турнир футболӕй скъоладзауты хсӕн. Бацархайдтой дзы 2000 ахуырдзауӕй фылдӕр. Дарддӕр цӕуы спорт... Да ёпрст. Простите, извините. Ардгӕй можно? Ацы аз ацыд республикӕйы сӕргълӕууӕджы номыл турнир футболӕй скъоладзауты хсӕн. Бацархайдтой дзы 2000 ахуырдзауӕй фылдӕр. Дарддӕр цӕуы Спартак стадионы рацарӕзт. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕнынц Ӕрыдоны спортивон комплексы арӕзтад ӕмӕ физкультурон дзӕбӕхгӕнӕн комплексы арӕзтад Южный поселочы. Премьер куыд фӕнысан кодта, афтӕмӕй спортӕй архайынӕн хъӕуы пайда кӕнын скъолаты цур фӕзтӕй дӕр. Обеспечить широкое использование пришкольных территорий и площадок для занятия спортом. Главная задача – максимально вовлечь подрастающее поколение, в том числе детей с ограниченными возможностями и также находящихся в трудных различных ситуациях. Мы должны всячески поддерживать